Meunyoe sayang dan cinta keu Rasulullah lom, ikutlah amanah-amanah Rasulullah. Peue teungku amanah Rasulullah? Keutika nyawöng Rasulullah bak dada, Rasulullah keuneuk wafeuet, nyawöng ka trok bak dada. Iteubiet bak babah Rasulullah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn. As-salah, as-salah, as-salah." Keutika nyawöng ka trok bak dada, iteubiet bak babah Rasulullah, "As-salah, as-salah, as-salah." Geuyue seumbahyang, geuyue seumbahyang. Bahkan Rasulullah neuyue seumbahyang. Apakah para sahabat tidak salat? Sahabat bandum salat. Apakah aneuk-aneuk Rasulullah hana seumbahyang? Aneuk Rasulullah bandum seumbahyang. Tapi pakon Rasulullah mantong neuyue seumbahyang? Karena mengingat seumbahyang adalah ibadah nomor sa teungku. Haji, umrah, zakeuet, puasa, i donya wahyu peurintah jih. Tapi seumbahyang payah neuék Rasulullah u langét lewat langét nyang ketujoh malam Isra Mi'raj, neujak tueng ibadah seumbahyang. Maka seumbahyang nyoe teungku jeuet bék takeubah-keubah. Maka dulu nyang muda-muda usahakan salat bék tom tinggai. Tanyoe nyang inong-inong mak meutuwah, tanyoe nyang dara-dara adoe lôn, bék sibuk bak jak kuliah, bék sibuk bak jak sikula, seumayang han meurumpok. Seumayang bék keubah-keubah. Tanyoe nyang inong kôb sayang keu Allah keu geutanyoe. Tieb buleuen geubri halangan pri seumayang 7 uroe dan hana geuyue qadha. Aisyah neupeugah, "Nahnu nu'maru biqadha'is shaumi, la nu'maru biqadha'is shalati." Kamoe nyang na geupeurintah qadha puasa, nyang puasa nyan tinggai seubab haid. Teutapi seumayang nyang tinggai seubab haid, hana geuyue qadha, na tom neuqadha seumayang seubab haid. Hana geuyue. Meunyoe biet geuyue musyaqqah 'alal mar'ah, brat ateueh ureueng inong. Kareuna brat, Allah sayang hana geuyue qadha. Maka droeneuh mak ka seb ngon nyan geupeupri seumayang lé Allah tieb buleuen 7 uroe, bék lé neutamah pri. Di kamoe agam meupri sigoe-goe wajar hantom pri. Tapi hanjeuet. Nyang hanjeuet pri-pri seumayang. Adoe lôn nyang dara-dara singoh tameukawen gata, kalon lah judoe gata adoe meutuwah nyang na seumayang. Neupeukawen aneuk teungku meutuwah, neupeukawen aneuk mak meutuwah, neu-eu calon meulintée nyang na seumayang. Ureueng meunyoe hana seumayang, tapeunikah ngon ureueng hana seumayang lam mahli, bak bab nikah, lam Qalyubi geutuléh, tameunikah ngon ureueng hana seumayang leubeh aula, leubeh gét tameunikah ngon kafé. Kon geuneuk peugah sah nikah ngon kafé, tapi hinan sang bék na salah lôn tuan, geuneuk peunyata hina that ureueng hana seumayang. Hai geupeugah gét tameunikah ngon kafé, ketimbang tameunikah ngon ureueng hana seumayang. Berarti hina that tanyoe nyang hana seumayang. Keuhidupan tanyoe nyang hana seumayang teungku, ngon keuhidupan binatang-binatang mantong gét udeb binatang. Lam bab tayamum geupeugah, apabila hana ie jeuet tayamum. Nyang keudua, ie na han jeuet tapakée kareuna meupeunyakét tuboh, jeuet tayamum. Nyang keulhée geupeugah jeuet tayamum, ie na, tapi ie tabutuhkan untuk tajieb siat teuk, ataupun ie nyan tabutuhkan untuk tabi keu binatang nyang udeb binatang nyan teuhoreumat. Seukalipun geuboh cuntoh hinan, toh binatang udeb teuhoreumat, asée nyang muphom. Asée malem nyoe basa geukheun keu lé gurée. Kiban makna asée malem? Watée tayue jaga binatang, iteungoh jaga. Watée tawoe tanyoe rumoh hai droe, watée droe pampi droe. Nyan udeb asée nyan leubeh teuhoreumat keutimbang udeb ureueng hana seumayang. Sehingga ie nyang na bunoe jeuet keubah untuk ijieb asée nyan tanyoe tayamum. Teutapi ie nyang na sajan trok ureueng hana seumayang jak lakée, teungku neubi ie dua neuk, jih hana seumayang. Nyan ie nyan han geubi-bi keu jih geupakée untuk meuwudhu. Artinya, udeb binatang, teumasuk asée nyang muphom leubeh mulia keutimbang udeb ureueng hana seumayang. Nyan lam bab tayamum. Maka teungku meutuwah, mak meutuwah, nyoe mantong, nyoe mandum malam nyoe beujeuet keu peundakwah. Tanyoe nyang hadir malam nyoe beujeuet keu peundakwah kon cuma lôn. Peue lôn dakwah teungku, peugah-peugah bak aneuk, peugah-peugah bak keuluwarga bahwa seumbahyang bék tinggai-tinggai. Uroe nyoe tameuudeb. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah neupeujeuet jin dan manusia hikmah untuk seumah Allah. Salah saboh cara seumah Allah itulah seumbahyang. Meunyoe hana taseumayang teungku, kiban cara uroe nyoe taseumah Allah? Meunyoe hana taseumayang teungku, kiban cara tapeuhamba droe teuh keu Allah? Qadha seumayang. Oma teungku lôn treb that ka tinggai seumayang, cok uroe nyoe qadha, lheueh suboh qadha suboh, lheueh leuhô qadha leuhô, lheueh asa qadha asa, lheueh meugreb qadha meugreb, lheueh isya qadha isya. Teuma teungku na tinggai seumayang ka 2 thon, qadha lagée nyan seulama 2 thon. Teukeudi lam peurjalanan lôn kada Teungku barô sithon siteungoh, siteungoh thon teuk gohlom lôn kada habéh umu, ék geupeumeu'ah lé Allah Taala nyang gohlom lôn kada siteungoh thon teuk nyan. Meunyoe cara neukada lheueh suboh, lheueh leuhô, lheueh asa, lheueh meugrib, lheueh isya, seudangkan le watée laén nyang teubuang teupaké ho laén, meunyoe meunan cara kada han geupeumeu'ah. Tapi andaikan takada seumayang nyang 2 thon tinggai nyan seumaksimal mungkin. Kiban seumaksimal mungkin, ubé na watée bandum paké keu kada seumayang, keucuali ata-ata wajéb sagai tapaké keu watée nyang wajéb nyan. Keu seumayang tunai laén nyang fardu wajéb, kada hajat, nyang mita raseuki wajéb, éh ya ukoran nyang hana taéh han ék tableuet lé, tapajoh makanan ukoran nyang hana tapajoh han ék tabeudôh lé, paké watée keu ata wajéb nyan sagai. Laén bandum keu kada seumayang. Abéh takada gohlom barô sithon siteungoh, siteungoh thon teuk tinggai. Thon meuninggai. Neupeugah lé gurée nyang peugah, meunyoe meunan cara kada, mudah-mudahan Allah neupeumeu'ah. Pakon ka maksimal mungkin. Hadirin kaum muslimin, ureuëng syik ulôn tuan ban bandum nyang Allah peumulia. Meunyoe sayang keu Rasulullah, ingat peusan beliau. Saat keuneuk wafeuet, neupeugah bak tanyoe, "As-salah, as-salah, seumbahyang dan seumbahyang." Sidroe ureuëng meuninggai. Keutika tamong kuburan, neupeugah lam kitab, sigohlom trok malaikat Mungkar wa Nakir leubeh awai itamong peuet boh apui. Apui nyang peurtama akan leuen ngon pahala seumbahyang. Apui nyang keudua akan leuen ngon pahala puasa. Apui nyang keulhée akan leuen ngon pahala seudeukah. Apui nyang keupeuet akan leuen ngon pahala saba. Meunyoe hana taseumayang, apui keuphon nyan soe peuleuen? Mak meutuwah, bék keubah-keubah seumayang. Teungku meutuwah, aduen meutuwah, bék keubah-keubah seumayang. Ureuëng nyang hana seumayang, hana amalan uroe nyoe. Tanyoe na hana teungku meutuwah amalan tanyoe bak seumayang. Dak teukeudi na amalan laén, meunyoe hana seumayang, hana pat paké amalan laén. Tatamong kubu hana taba amai, neupeugah lé Abu Bakar, "Man dakhala qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinah." Ureuëng tamong kubu hana iba amai dan beukai, saban lagée jak u laôt hana iba peurahô dan kapai. Fayaghriqu gharqan syadida, dia akan tenggelam nyang bersangatan. Binan raya laôt hana peurahô, buhuk teulam i laôt. Demikian pula tatamong kubu hana taba beukai dan amai, tanyoe akan tenggelam dalam azeub malaikat Allah. Bak watée sidroe ureuëng meuninggai, mak, geubeudôh ureuëng gampông geuseumanoe jeunazah. Boh gampông tanyoe, boh gampông laén teumanoe. Seuteulah teumanoe, tacok jeunazah tabalot lam kafan. Geupeugah lam saboh kitab, keutika manyét beurada lam kafan, nyoe bandum teuh, teumasok watée meuninggai tanyoe teuh, mak. Watée manyét ka geubalot lam kafan, iteubiet su dari langét lhée boh suara. Manyét bisa mendengar, ureuëng nyang hadir bak watée nyan hana deuh deungoe. Peue teuma suara nyang jiteubiet dari langét bak watée manyét lam kafan? "Ya ibna Adam, wahai manusia, wahai aneuëk cucoe Adam, wahai manusia, tazhabu ila safarin ba'id, gata akan tajak musafir nyang jiôh, bighairi zad, tapi gata hana taba beukai." Ureuëng tamong kubu nyan musafir, mak. Ureuëng maté nyan musafir nyan. Theb brat jiôh geujak. Peue teuma geuba beukai? Amal-amal masa udeb. Andaikan hana tapeubuet amalan masa udeb, seumbahyang hana, tawoe bak Allah tatamong kubu hana taba beukai. Peureuté, lheueh tôb kosong treun di dageng ngon. Lôn seuring lôn peugah-peugah cuntoh. Tanyoe udeb lam donya ibarat mugée. Cok péng 5 juta, ék moto 300, ék u Takengon, tujuan beulanja boh tomat, boh wartel, boh kol. Trok u Takengon, takalon laôt tawa cukôp lagak. Bak binéh laôt tawa na hotel, na jambo khôb cukôp indah-indah. Tacok teuk péng 5 juta bunoe sibagai pangkai boh tomat, boh gantang, boh kol, jak peulalée droe, jak wét-wét laôt tawa, jak éh-éh bak hotel, jak éh-éh bak jambo khôb nyan. 4 uroe 3 uroe péng abéh. Icukéh lé ngon. Jak tawoe tabeulanja. Mampu tabeulanja péng ka abéh. Aku beudôh beudeb moto woe lom. Tujuan ék keudeh jak mita boh kol nak jeuet tapeutreun keunoe nak laba tapeubloe, lalée ideh Takengon kareuna keuindahan kota Takengon, péng-péng nyang geujok bunoe bandum abéh ideh woe keunoe, lagée thot moto 300 kosong. Tawoe bak Allah. Hana tapeubuet sapeue, hana taba sapeue kareuna hinoe donya lalée ngon peue laén. Seumayang hana meurumpok, jak beuet hana meuteumé. Thôb geukheun lé malaikat, "Jak woe." Bèk ilèe malaikat, "Jak woe." Jak teuk, jak woe. Kon gohlom seumayang qada, jak woe. Berbicara pulang bandum tanyoe galak. Berbicara woe bandum tanyoe seunang. Nyoe meunyoe lôn kheun ilôn teungku, malam nyoe ka jeuet, poh 11 kureueng 10 tawoe. Lam até mandum seunang, ka bunoe ka deungon kuteungku. Berbicara pulang, bandum seunang. Aneuk TK teungoh grop-grop, ayôn geukheun lé ibu, "Anak-anak, kita pulang cepat hari ini ya." "Ya, Bu." Lambung-lambung kupiah. Apa? Aneuk miet bak sikula geukheun lé guru, "Uroe nyoe pak keupala meuninggai, tanyoe awai woe." I grop ateueh meja. Berbicara pulang, bandum tanyoe seunang. Geukheun lé Izrail, "Jak woe." Hana soe. Bèk lé malaikat, aneuk po lôn rayeuk. Maka meunyoe hana tapeubuet amai masa udép, tabeuet han tatem, taseumayang han tatem, peue teuma nyang akan tapuwoe saát geupakat woe. Tanggai woe bak Allah hana meutuléh. Tanggai maté hana meuteura-teura. "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Bila trok watèe trok ajai, bandum tanyoe akan tawoe hana geupeuawai dan hana geupeuteulat. "Likulli ummatin ajalun," setiap manusia punya batas udép. Maka dang-dang tameuudép padum-padum saát teuk, beribadahlah keu Allah, salah satunya sembahyang, bèk keubah-keubah sembahyang. Ngon tapeusaléh droe teuh bak seumayang, han gadôh viral bèk yo neuh. Ngon tapeutaát droe teuh keu Allah meulalui taseumayang, han gadôh tari neuh. Ngon sabab tatem seumayang, han gadôh ngon malah meutamah. Seumayang teungku bèk keubah-keubah seumayang. Bèk keubah-keubah seumayang. Nyang keudua, bak watèe manyèt lam kafan, iteubiet su dari langèt. Peue teuma iteubiet su, "Takhruju min manzilika fala tarji'." Gata akan tateubiet bak rumoh gata, gata hana tagisa-gisa lé beuh. Bie raya tapeugöt rumoh. Meutingkat, lhèe tingkat, dua tingkat. Serba relik granit di dalam. Trok watèe meuninggai, ibalot kafan, ipeuék ateueh tandu, iba bak kubu. Na ipeugisa manyèt u rumoh lom. Leupah ureueng tuha woe, na iwoe manyèt sidroe u rumoh, rumoh lôn gohlom gon lheueh ka bi kuak woe kuak éh dua uroe teuk. Na iwoe manyèt? Hana. "Takhruju min manzilika fala tarji'." Gata tateubiet dari rumoh gata, gata han akan tagisa-gisa lé u rumoh. Woe bak Allah untuk seulama-lama. Kemudian nyang keulhèe, ketika manyèt beurada lam kafan, iteubiet su dari langèt, "Wa tarkabu farsan la tarkabu mitsluhu abada." Gata akan taék saboh keundaraan nyang di mana hantom pernah taék misel keundaraan nyan seulama-lama. Itulah keundaraan nyang bernama tandu. Hantom neuék tandu. Teukeudi malam nyoe icok tandu lewat nyoe meulasah ipeuduek hinoe kah keunoe neuék keu intat rumoh neutem. Ha, pre. Ha. Pre han tatem ék tandu meutuwah nyan. Tapi ketika tuboh meubalot kafan, tatem han tatem ateueh tandu nyan teupaksa payah taék, hôi ba. Meunyoe kuburan umum peungeuh ka keuh bak peungeuh nyan. Meunyoe kuburan di sampéng rumoh ka keuh di sampéng rumoh nyan. Teukeudi Allah, kuburan lam seupôt buta jih keudeh iba. Adakala uroe, adakala malam, teutap lam seupôt buta jih. Andaikan hana amalan, hana seumbahyang, hana tabeuet nyang na cit desya siuroe suntok, peue teuma nyang akan tapeutanggong jaweueb lam seupôt buta nyan mak meutuwah teungku meutuwah. Maka coba, meunyoe sayang, cinta keu Rasulullah, nyan amanah Rasulullah, peusan beliau ketika nyawöng bak dada iteubiet bak babah Rasulullah, "As-salah, as-salah, as-salah." Seumayang, bèk keubah-keubah seumayang. Beuyö deuh, beuyö deuh keu maté meunyoe memang hana tapeubuet amalan sapeue teungku meutuwah. Seumbahyang di sampéng meupahala, seumbahyang nyan amphon desya deuh. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Inna abda idza qama yusalli," sidroe hamba Allah bila idong seumayang, "utiya bi dzunubihi," ubena desya jih geucok lé Allah geupeudatang, "fawudi'at ala ra'sihi au atiqihi," desya nyan geupeuduek di ateueh ulèe dan geupeuduek ateueh kudok. Seumayang suboh, seumayang isya, tanyong tadong. Shalli fardhal isya'i. Allahu Akbar. Nyan ubena desya tanyoe. Geupeuduek ateueh ulèe, geupeuduek ateueh kudok, neupeugah lé Rasulullah. Fakullama raka'a au sajada, tiep goe geutanyoe rukuk, tiep goe geutanyoe sujud, tasaqatat, ubena desya nyan gugur bandum, hatta la yabqa syai'un minha, hingga hana tinggai lé sesuatu daripada desya tersebut. Gugur. Bila-bila tanyoe le desya, tarukuk treb-treb. Rhot desya nyan. Thèb jai desya teuh, sujud beutreb-treb. Baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, trok 11 goe. Han meutumpok desya nyan, meugulé. Meugulé desya mak. Ibarat ija ijo bak jaroe lôn nyoe. Tapeuduek ateueh bahu, manakala tarukuk, jih akan tijôh. Beginilah gugur desya neupeugah lé Rasulullah, manakala taseumayang. Han rugoe. Hana ipujoe di teungku watèe seumayang, hana ipujoe tujoh goe tan, dan hana peureulèe keupada ureueng pujoe watèe taseumayang. Hana geubi pahala, hana geubi hana peue, ateueh nama gugur desya mantong ka jeuet keu laba. Soe peugah? Rasulullah nyang peugah. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureueng syik lôn, bèk keubah-keubah seumbahyang. Biet na seumbahyang nyang tinggai, mari sama-sama taqadha. Alah teungku lôn luwah blang lôn. Keupeue? Watèe maté singoh kupeugah bak aneuk, ka boh fidyah seumayang lôn. Peundapat nyang kuat dalam mazhab Syafi'i, bèk na salah neupeugah, apabila sidroe-droe ureueng meuninggai, na seumayang nyang hana ipeubuet, hana iqadha, la qadaan wa la fidyatan, nyan seumayang jih han geubi qadha, seumayang jih han geubi boh fidyah, nyang kuat dalam mazhab Syafi'i. Pendapat nyang keudua, teumasuk Imam Subki mengatakan, jeuet qadha seumayang dan jeuet boh fidyah. Pendapat keudua, mudah-mudahan geutueng lé Allah watèe taqadha, mudah-mudahan watèe taboh fidyah geuteurimong. Tapi meunyoe tameudang bak pendapat nyang kuat, la qadaan wa la fidyatan, seumayang si manyèt nyang tinggai han jeuet qadha dan han jeuet boh fidyah. Peue cit? Resiko. Geupeumeu'ah lé Allah, alhamdulillah, hana geupeumeu'ah lagèe geupeugah gadeuh hingga uroe kiamat. Mak meutuwah, teungku meutuwah ureueng syik lôn, bèk keubah-keubah seumayang, karena itu pesan dan amanah Rasulullah. Nyang keulhèe, meunyoe sayang keu Rasulullah, peubuet lom juga pesan beliau, peue teuma, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," mitalah ileumèe dari ayunan hingga liang lahat. Jak beuet. Nyoe lagèe geupeugah lé gurèe bunoe, hinoe bak tanyoe tiep malam Hamèh na beuet, dan alhamdulillah na padum malam ka pertemuan ngon lôn mak. Walaupun kadang-kadang watèe beuet han jeuet lôn peugah ileumèe nyang hayeue-hayeue, pokok jih neudeungoe ju ileumèe nyang lôn peugah biôh. Terkadang watèe neuteumanyong han jeuet lôn jaweueb, hana peue, pertanyaan nyan akan lôn puwoe u dayah Blang Blah deh, akan lôn tanyong bak gurèe, lôn ba jawaban keunoe. Nyang pokoknya beuet nyoe beutatem. Rasulullah 23 thôn jak dakwah bak agama, ileumèe nyang neusampaikan. Ketika Rasulullah wafeuet, ileumèe neukeubah bak para sahabat. Dudoe sahabat hana lé, neukeubah bak ulama-ulama seuteulah nyan, hingga trok bak ulama muktabar uroe nyoe, hingga trok bak gurèe-gurèe majelis taklim lam gampông, ileumèe ata Rasulullah keubah. Maka tamita ileumèe nyoe cukup mulia. Pakon? Karena teungoh tamita buet nyang neuyue lé Rasulullah. Teungoh tamita sesuatu nyang neukeubah lé Rasulullah. Peusan Rasulullah mita ileumèe, maka ureueng mulia itulah ureueng nyang ikot peusan dan amanah Rasulullah mak meutuwah. Sidroe sahabat bernama Abu Sa'id Al-Khudri. Ketika na ureueng ijak bak Abu Sa'id Al-Khudri jak mita ileumèe, sabe neukheun lé beliau, "Marhaban biwasiyati Rasulillah, selamat datang wahai ureueng-ureueng nyang peubuet amanah dan peusan-peusan Rasulullah." Tanyoe nyang beuet adalah ka tapeubuet amanah dan peusan Rasulullah. Pakon teungku peureulèe tabeuet? Nyang peurtama itu peusan dan amanah Rasulullah. Nyang keudua, pakon peureulèe tabeuet, alatun lil amal, ileumèe sebagai alat untuk beramal. Seumbahyang amalan, hana ileumèe nyang menyangkut ngon seumbahyang han sah. Puasa amalan, hana ileumèe nyang menyangkut ngon puasa, puasa han sah. Maka Ibnu Ruslan neupeugah lam syair beliau. Peue teuma neupeugah lé Ibnu Ruslan, "Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Tiep-tiep siman dimeuamai ileumèe jih dan amai siman hana geutueng oleh Tuhan. Taseumayang hana ileumèe mardud la tuqbalu. Ramé teuma ureueng seumayang, ramé, na sah, kadang sah, kadang hana. Seumbahyang saboh ibadah nyang na syarat. Peue teuma syarat seumayang? Salah satu syarat seumayang, wajéb suci hadah rayeuk, wajéb suci hadah ubeut. Hadah rayeuk suci ngon manoe junub, hadah ubeut suci ngon tueng wudhu, ie seumayang. Dalam tueng ie seumayang na rukon, dalam tueng ie seumayang na syarat. Salah saboh rukon tueng ie seumayang fardhu wudhu adalah wajéb rhah muka. Na ureuëng lheueh geutueng seumayang tatanyong, "Teungku, ka lheueh neutueng seumayang?" Tinggi jawaban, "Peue buta kah na ka buka lôn bunoe?" Tatanyong sigoe teuk, "Teuh muka nyang wajéb rhah?" Ngak-ngak. Hana geuturi. Muka wajéb rhah na batas. Wa hadduhu geutuléh. Tulan batas muka nisbah panyang rot ateueh teumpat timoh ôk, seudangkan rot miyueb lahyaini. Nyang pat, pat timoh ôk, pat, engkeu nyoe batas muka rot ateueh. Iheuôt ureuëng babah jurông, "Teungku, ilôn ôk bak teungoh ulée phon, peue idéh phon muka?" Kon, teutap inoe. Jaga ni mantong, ha? Rot miyueb batas muka lahyaini. Peue teuma lahyaini, udhumaini geutuléh lam kitab. Dua boh tuleueng, nyang bak tuleueng nyan itimoh tiga yup, mukaddam meusapat bak keueng, muakhar nyoe ho u yup keuteupom punyueng. Ci neugeue tiga, nyang kreueh nyoe. Ha, nyang kreueh nyoe, nyoe ho. Maka ukeue nyan geutuléh lom, la budda, han jeuet han bak watée tueng seumayang, wajéb keunong kulét ulée, wajéb keunong ôk, supaya dipastikan bulut kulét muka rot ateueh bandum. Keunong punyueng wie uneuen dan beukeunong keueng, serta beubulut takue, supaya nak dipastikan nyoe. Ci neumat sigoe? Ha, tuleueng nyoe. Tadroe ka tadroe. Tadroe beuh mat. Maka tacok ie tatuha bak muka keunoe watée keunong ôk, keunong punyueng wie uneuen, tarek keunoe miyueb, tulak keunoe sigoe, tulak keunoe sigoe. Barô habéh. Meunyoe kon meunan Teungku meutuwah, 'an kiamat taseumayang. Walau itam dho teuh ôk ka putéh, sang lôn rasa, 'an sah udhu, maka seumayang 'an sah. Maka ileumé alatun lil amal. Peureulée that ileumé, peureulée that. Meunyoe hana ileumé, tanyoe sabe-sabe lam maksiet. Uroe nyoe mungken ileumé na, tapi ileumé nyan hana tapeurasa. Tadeungoe-deungoe na, tapi ileumé nyan hana tapeungoh. Teuh masalah aurat. Tanyoe uroe nyoe masalah aurat mungken muphom, tapi pakon hana tatem amalkan? Karena ileumé nyan hana tacéb-céb, hana tatem peurasa, hana tatem peungoh ileumé nyan. Ureuëng agam na aurat lhée boh. Wajéb tôb dua nyang keuji depan beulakang, lam seupôt buta sidroe geulang kamah. Nyang sidroe ureuëng agam nyoe wajéb tôb depan beulakang, tidak boleh telanjang. Telanjang boleh apabila na hajat, nyang peurtama manoe, nyang keudua bila seuuem that, jeuet telanjang bulat. Tapi hana hajat, wajéb tôb dua nyang keuji. Meuáh lôn peugah, dua dalam nyan wajéb tôb. Hana dua dalam wajéb pinggang ijaweueb. Pokok jih dua nyang keuji depan beulakang wajéb tôb. Nyang keudua, aurat tanyoe agam dari pusat sampai teuôt, nyoe wajéb tôb lhée boh watée. Nyang peurtama wajéb tatôb dari pusat sampai teuôt lam seumayang. Aneuëk muda teukeudang takalon iseumayang bajée kawöh, isôk leuweuli, watée irukuk bajée jiék, leuweue treun deuh céléng rot likot, bateue seumayang. Nyo kan? Aurat. Watée geupeugah tôb pusat, kon pusat keu tok, sampai likot meukeulileng 'an batas pusat. Nyang keudua, ureuëng agam wajéb tôb dari pusat sampai teuôt. Pajan? Keutika tanyoe agam beusama ureuëng agam-ureuëng agam laén. Tameu'en bola bak lapangan. Tatroyong sabe-sabe agam teuh. Nyan pusat ngon teuôt wajéb teutôb, han jeuet deuh. Pusat u luwa, aurat. Uroe tameu'en bola biasa mantong, lé teuôt u luwa biasa mantong. Alah, teungku hana ureuëng inong nonton. Sabe agam teuh nyan aurat. Ha, walau hana roh ureuëng inong. Baca teuh. Nyang keulhée, aurat ureuëng agam wajéb tôb dari pusat sampai teuôt bila ureuëng agam nyoe ikeue mahram. Ikeue aneuëk dara droe. Geuwoe keureuja, geuwoe pané lhée iblang, geucok andok gak manoe bak mon. Trok bak dapu, neujak u mon mangat that bée kuah. Tanyong bak kakak, "Peue ka tagun, Kak?" "Udeueng meusangkeueng, Yah." "Na ka ceuroh?" "Na." "Uma ka boh bu dua aneuk kot deuk ku." "Kon manoe lé, Yah?" "Han, deuk dah manoe, dah hana mangat lé bu nyoe ka tamanoe." Boh deuk bu lé kakak. Duek bak meja makan tawai keu TV. Ngon andok, biasa ai kamoe ayah. Pusat u luwa. Watée duek sila, deuh lé teuôt. Iduek si kakak sampéng. "Yah, nyoe buleuen 11 péng wisuda 3 juta, Yah." Ikah deungon baju bu péng wisuda. Pusat ayah u luwa, ulée teuôt ayah u luwa, ikeue aneuëk dara, walau mahram, taca ayah nyan. Pakon itu aurat wajéb tôb. Nyan hana soe peurumeuen ata nyan, geuanggab hal biasa. Alah aneuëk droe tapi, aneuëk droe teupeu masalah, aneuëk gob brat lom masalah. Oleh nyan ureuëng agam nyang keulhée aurat ban saboh badan. Apabila ureuëng agam di hadapan ureuëng inong, ureuëng inong ikon mahram. Aurat tanyoe ureuëng inong juga demikian, mak, lam seumayang na aurat jeuet deuh muka, jeuet deuh jaroe. I luwa seumayang wajéb tôb bandum, peundapat keudua jeuet deuh muka, jeuet deuh jaroe. Seupakat ulama, gaki tanyoe ureuëng inong aurat. Gaki tanyoe ureuëng inong aurat. Ikeue ureuëng agam mahram. jeuet deuh, nyang kon mahram han jeuet peudeuh. Ikeue ureueng agam nyang kon mahram deuh, aki han jeuet peudeuh. Jak bak pesta wajéb sôk keu aki, jak bak nujoh, jak ho nyang tajak ateueh nama meurumpok ngon ureueng agam nyang kon mahram wajéb tôb keu aki. Kiban lôn tôb Teungku, na wajéb sôk keu aki? Hana wajéb sôk keu aki, wajéb tôb cara bak droeneuh. Hana péng neubloe keu aki, plastik itam neusôk jeuet cit. Seuuem Teungku, ipatu-pacok nyang na lubang. Brat lom seuuem, neubloe kipah angén cit neusab dalam saboh. Nyang pokoknya gaki nyan wajéb, wajéb tôb. Alah Teungku, han ék tasôk ipatu-pacok, han ék tasôk keu aki. Watèe neuneuk jak bak pesta, neujak u blang. Neuculok aki lam blang, kamoe balot ngon leuhop, jak ju. Teutôb gaki ngon warna leuhop, boleh. Mak meutuwah, Teungku meutuwah ureueng syik lôn, nyan adalah hal nyang perlu taperhatikan. Han muphom ata nyan, han muphom ata nyan meunyoe hana ileumèe. Nyan gohlom teudu pakaian nyang meubalot beuntuk aurat. Nyoe uroe nyoe peue tapeugah teuma, watèe lôn peugah meunoe ikheun lé ureueng Teungku nyan kok bakhé. Jih yai peuleumah aurat hana bakhé. Nyan, uroe nyoe barangkaban salah, tapeugah meunoe peugah salah, tapeugah meudéh peugah salah. Uroe nyoe neupeurhatikan, nyoe bandum, nyoe sama-sama ju tapeugah. Uroe nyoe ci neukeue sigoe watèe pesta. Boh aneuk droeneuh, boh aneuk keuluwarga lôn, boh aneuk keuluwarga droeneuh. Uroe nyoe meunyoe kamoe nyang dara-dara, bajèe beda. Meujak bak beuet meudéh bajèe, meujak bak nujoh meudéh bajèe, meujak bak pesta meudéh bajèe. Ié bajèe aneuk dara uroe nyoe model icok pas bak badan. Pas inoe bak teuôt, meunyoe awak nyoe kheun bajèe putri duyung. Nyan ngon ija nyang meukilat nyan, jangankan geutot, ék lalat meucinta. Na desya teuh meunan tasôk bajèe teungku, desya teuh. Pakon? Meubalot beuntuk aurat. Memang warna aurat teutôp, tapi beuntuk aurat hana teutôp. Kadang-kadang ureueng agam watèe geukalon leubeh meubangkét syahwat bak deuh beuntuk keutimbang deuh warna. Nyan teuduek ngon ipalét jilbab ata ku, jilbab seukreup mawöt. Hai trok keudeh han jeuet pajoh bu, peue malaén taboh na. Pajoh bu, ha, ék ban lheueh droe. Kon droe han jeuet iham cukak ata ku. Pakon ibalot jilbab bak ata ku Teungku, supaya nak deuh payet nyang icok hinoe bak dada, payet meutung-tung nyan. Han tari bajèe nyan meuhana tapeudeuh. Han ipeudeuh ka icok watèe limong blaih. Nyoe kheueh masalah teupo aneuk, aneuk tanyoe hana tatham. Pakon? Yo teuka aneuk. Bèk kasôk meunan bajèe kak, droeneuh mak lagèe ureueng tuha. Hei, lôn tuha kok. Watèe tatham ibantah. Nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, memang silapeh ngon na aneuk meumasalah. Hana aneuk meumasalah hana soe droe. Nya? Nyang gèt kiban aneuk nyang na sajan beu-ék tatuh, beu-ék tatuh. Boh aneuk nyan agam, boh aneuk nyan inong. Kiban cara tausahakan, sama-sama tameudakwah-dakwah, tameupeugah-peugah, nyang nyoe teutap nyoe, nyang kon teutap kon mak meutuwah. Uroe nyoe juga masalah lôn peugah. Tanyoe ureueng syik nyang ka tameukeuluwarga na aneuk geubri lé Allah, nyan aneuk nyan tanggong jaweueb. Na padum boh tanggong jaweueb tanyoe teuhadab aneuk. Neupeugah lé Rasulullah, "Min haqqil waladi 'alal walidi salasatun asya." Na lhèe boh hak ureueng syik nyang meusti geutunaikan keu aneuk, lhèe boh. Nyang peurtama, ayyuhasina idza walada, boh nan aneuk deungon nama nyang gèt keutika aneuk nyan lahé. Teuma geupeugah lam kitab, afdalul asma, seafdal-afdal nan adalah Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, ataupun lafaz abdu nyang taidafah bandum keu Asmaul Husna, Abdul Ghafur, nyan abdu, abdu nyan teumasuk nama nyang afdal. Teuma uroe nyoe ipeugah lawat nyoe han lagut, teungku lagèe nyan takot ikheun apa dun teuh. Jeuet hana meudaleh, boh nan lagèe nan Rasulullah, Muhammad, Ahmad, Taha, Yasin, nama Rasulullah lam kitab Dalail 201 boh, boh silakan. Hampah teungku lôn hawa keunan aneuk lagèe nan malaikat, jeuet cit hana meukruh neupeugah lam kitab. Boh ju nan Jibril, nyang tuha, nyang keudua Mikail, nyang keulhèe Israfil, nyang tulot nyang itam bacut taboh Izrail. Nyan boleh hana meukruh jeuet. Peue laén jeuet keutingat droe teuh sigoe-goe watèe malam. Tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tok. Lôn. Soe lôn? Lôn hai. Ngon keu soe lôn? Izrail. Nyan dua kemungkinan, nyoe kon malek mawöt aneuk teuh. Boleh, boleh. Tugas ureueng syik boh nan aneuk nyang gèt. Uroe lahé aneuk, Nyang peurtama azan, di lôn peugah bunoe. Nyang keudua qamat. Al-Ikhlas nyan adalah tapeubuet uroe lahé aneuk. Óh lheueh nyan bak watée aneuk ka na umu 7 uroe, lahé uroe Minggu, tabileueng Minggu, Senin, Lasa, Rabu, Hameh, Jumat, Sabtu, uroe Sabtu uroe keutujoh. Hinan boh nan. Sunat boh nan aneuk deungon nama nyang gét pada hari nyang keutujoh. Kiban cara teungku taboh nan aneuk uroe keutujoh? Di bidan gohlom lahé ka ilakée nan. Jok ju nan bak bidan. Soe nan sinyak reuncana? Insya Allah Muhammad Akbar. Jok ju nan Muhammad Akbar. Bak aneuk leubeh lé taboh. Uroe keutujoh taboh ataupun tahôi gurée teungku neujak rumoh dan taboh nan aneuk sinyak lôn. Pat nan Muhammad Akbar. Baca Fatihah, baca seulaweuet ngon beureukat Rasulullah, deungon beureukat nama Muhammad, beubeureukat udeb gata. Nan aneuk gata, nan gata aneuk meutuwah Muhammad Akbar. Uroe keutujoh sunat boh nan aneuk. Nyang keudua, uroe keutujoh geusunatkan krot ôk. Ôk nyang iba lam kandongan krot bandum ngon mata silek. Han tateujeuet krot keudroe, yue krot bak ureuëng nyang teujeuet. Lheueh neukrot ôk nyan, cok ôk jak u Matang, cok ôk jak u Kuta Blang, peuék ateueh céng bak toko méuh. Padum geuhon ôk nyan, siôn, bloe méuh siôn meuseudeukah keu fakir miskin. Nyan sunat. Alah teungku méuh. Jangankan keu meuseudeukah, meukeudroe utang. Kan pokok jih lagée nyan lah sunat. Óh lheueh nyan nyang keulhée, bak uroe keutujoh geusunatkan si akikah. Aneuk agam saboh kaméng, aneuk agam dua boh kaméng, aneuk inong saboh kaméng. Boleh kibas, agam dua, inong saboh. Peue teuma hikmah akikah? Neupeugah lam kitab I'anah. Hikmah akikah na lhée macam. Nyang peurtama, hikmah akikah idharun nikmah. Peue teuma tujuan tasie akikah? Untuk peulahé nikmat, syukur nikmat. Toh nikmat, nikmat lahé aneuk. Bagi tanyoe nyang meukeuluwarga, na aneuk itu saboh nikmat, walau jih tukang phok pingan tiep uroe, nikmat watée phok pingan nyan. Hai contoh, tapi na aneuk nyan nyang jeuet keu nikmat. Mai phok pingan ka rugoe teuh. Maka tasie akikah karena syukur nikmat. Nyang keudua, hikmah akikah, idharul basyar, peuleumah seunang. Ureuëng meukawen na aneuk cukup seunang. Cara tapeuleumah seunang nyan bak gob kiban cara? Sie akikah, jak jok daging akikah keu gob. Nyan cara tapeuleumah seunang. Nyang keulhée hikmah akikah geupeugah, nasyrun nasab, peugét peunguman keuturonan. Teutaek jok empat seudeukah lôn. Peue seudeukah? Si kaméng peue? Kaméng akikah. Akikah teupo? Si nyak lôn. Agam nyoe dua boh si kaméng. Peugét peunguman teuntang na keuturonan meulalu meunyumbelih akikah bak uroe keutujoh. Woe bak that, tugaih ureuëng syik keu aneuk adalah peurtama boh nan deungon nama nyang gét. Nyang keudua, tugaih ureuëng syik keu aneuk, "Wa yu'allimuhul kitaba idza aqala," peurunoe kitab bak watée aneuk nyan ka rayeuk, ka dewasa. Bak watée aneuk nyan ka aqala, makna aqala hinan mumayyiz, ka mampu dipakai akai. Umu 7 thon, makna nyan sigohlom balek lah peurunoe iéleumé nyang dipakai lheueh balek. Peulom uroe nyoe tamat SD, SMP, SMA tajok u Banda Aceh. Tanyoe rata-rata uroe nyoe lagée nyan kirém kuliah keudeh. Nyan hati-hati meunyoe neukirém keudeh hana iéleumé dasar. Trok keudeh meucawa, watée woe singoh ngon jih phon paké. Padum malam nyang ka likot lôn di Banda Aceh. Lôn duek lah saboh uroe bak uroe sigohlom dakwah nyan ngon salah sidroe mahasiswa S2 UIN Banda Aceh. Beliau teumasuk alumni Ummul Aiman Walid Noor Samalanga. Lôn tanyong lé lôn bak beliau, "Gurée, kiban peungalaman droeneuh seulama inoe i Banda Aceh?" Neujaweueb, "Teungku, reuloh." "Peue teuma reuloh?" "Penyampaian ilmu yang disampaikan oleh dosen-dosen di UIN bak watée nyan na nyang menyimpang." Salah satu lagée pernah lôn peugah beuet malam nyang ka likot, keutika taleuek lhée sigoe kheun jatoh satu kon lhée. Nyan menyimpang. Alasan mereka ipeusama, "Subhanallah tiga kali, padum goe kira tiga." Padahai itu bab ibadat, han cocok ia kias ngon bab akad. Tabloe boh manok 10 boh, ka na takheun, "Kubloe manok saboh, kubloe manok saboh, kubloe manok saboh." Habéh watée meunyoe 10 boh. Nyoe saboh pat, arai teungoh jeuem inan. Jadi nyan menyimpang. Dudoe watée teubiet dari ruang geutanyong bak ngon-ngon kiban droe geuh, ya peugah dosen meunoe ka patéh, tapatéh laju laén bidan. Ini masalah. Watée iwoe singoh keunoe ngon jih phon dawa. Nyang keudua, persoalan tauhid. Allah beuseumayam di Arasy. Nyan pun dipeugah Allah uroe nyoe geuduek di Arasy teungoh geunonton manusia. Nyan bahasa sang meunyoe tadeungoe meuteung lam ulée. Oleh nyan termasuk juga penyampaian yang menyimpang. adalah lam musafir yang mencapai 16 farsakh dua marhalah, yaitu boleh jamak kasar, ipeugah han jeuet lé meunyoe uroe nyoe. Pakon? Masjid rata sagoe, rata daerah ka na. Itu hal menyimpang. Meunyoe aneuk hana dasar, nyan akan dipatéh, teuwoe keunoe meucawa ngon geutanyoe. Mak meutuwah, maka aneuk uroe nyoe geujok lé Allah, lajari mereka ilmu agama. Nyang keulhèe, tugas ureueng syik terhadap aneuk, wa yuzawwijuhu idza adraka. Peukawen aneuk nyan meunyoe aneuk ka dewasa. Boh aneuk inong, boh aneuk agam, peukawen. Dalam bab peukawen aneuk, mak meutuwah, teungku meutuwah, kalon judu aneuk nyang na seumbahyang. Nyang keudua, dalam bab peukawen aneuk, bak tanyoe uroe nyoe na bab tunangan. Watèe tunangan nyan neujaga agama, neujaga marwah ureueng tuha gampông. Artinya, bèk ijak calon linto barô nyang peusôk euncin bak dara barô. Bah geupeusôk lé mak calon linto mantong bak dara barô. Bèk sampai jak meugandengan tangan dua, idong poto bak poto, buet dikeue ureueng tuha. Gadôh marwah agama, hana yum ureueng tuha gampông. Nyoe tatulông peugah-peugah. Nyoe neutulông peugah-peugah, pakon uroe nyoe nyan teujadi, teungku meutuwah. Óh lheueh nyan dalam peusoalan peukawen aneuk, watèe uroe walimah pesta, nyan juga uroe nyoe lé geutanyoe ka meu-eu-eu putra rias. Ho tukang rias? Ureueng agam. Nyan bèk. Sekalipun ipeugah lé aneuk bak bank nyan murah, bak bank nyan gèt, bèk. Leubeh gèt bak ureueng inong walau meuhai, walau hana gèt hi, bak ureueng inong mantong. Karena ketika jiboh gaca inai lé ureueng agam teuntèe imat jaroe aneuk tanyoe, mereka bukan mahram, desya nyang pertama. Nyang keudua, oleh tukang rias, watèe irias aneuk tanyoe ibleuet, kon ipét, kira ibleuet irias kan? Andaikan ipét jeuet, man takot muboh lip bak cilak, muboh cilak bak lip. Jadi bit dulu akhirnya dipelet. Walaupun bajèe nyan ipeusôk lé tugas jih, lé asisten, tapi watèe irias aneuk tanyoe, iboh budak. Iboh cilak, iboh lip bak bibi. Nyan ka ieu ateueh bibi aneuk tanyoe. Ureueng agam nyang kon mahram geu-eu ateueh muka ureueng inong, teuntèe akan wujud syahwat dan hareuem. Keucuali nyang geubolehkan ureueng agam eu wajah ureueng inong padum boh teumpat. Calon linto barô ineuk meukawen, jeuet eu, beserta didampingi oleh mahram, jeuet eu wajah supaya na itu'oh tari peue hana, jeuet eu likot jaroe supaya iteupeue sehat hana badan syedara barô nyan. Óh lheueh nyan jeuet kalon ateueh wajah ureueng inong keutika bab ta'allum, tapeurunoe ileumèe wajéb, bab haid, baca Quran, jeuet kalon ateueh wajah ureueng inong nyan. Óh lheueh nyan nyang keulhèe jeuet kalon ateueh wajah ureueng inong apabila dalam bab akad jual beuli. Tabloe bak ureueng inong nyan, kaboh saka sigohlom. Watèe tapeugöt akad jual beuli saka nyan jeuet eu ateueh wajah jih. Pakon? Supaya na tateusoe-soe meukat, adak teukeudi na ayeb bak barang buho kuwoe. Bèk enteuk peusaléh droe. Watèe ureueng inong talikot. Kah bi pampers dua boh, Indomie dua boh kardus. Boh jeuet pet mata dipeugah akad. Woe trok rumoh, trok rumoh mantong Indomie ka jeuet. Hai dong lé ureueng rumoh nak kuwoe. Iji di keudeh, pat rot keubloe keunoe, tho rot meukat. Han jeuet cit lagèe nyan hana meuho kuwoe. Jadi jeuet kalon ateueh wajah ureueng inong saat melakukan akad jual beli. Seulaén nyan han jeuet keu. Dalam bab rias, nyan lé ureueng agam han jeuet jak rias ureueng inong. Nyoe tatulông peugah-peugah. Pakon, bak tanyoe uroe nyoe na ureueng agam nyang ipeugah-peugah lawan nyoe seb lagak irias. Uma Teungku ka na peugah huköm nyan meutheun raseuki gob. Raseuki nyang han jeuet dan raseuki teutap han jeuet, nyang jeuet silakan. Bak ureueng agam nyan aneuk tiga ateueh rias. Tem sudah ni dekat, bak jih tajok. Meunyoe dara barô sang bèk, desya. Geutanyoe bèk sampai talông ngon aneuk Teungku meutuwah. Óh lheueh nyan watèe tapeukawen aneuk nyang hal lumrah uroe nyoe, kadang-kadang na jamé agam nyang mumat jaroe ngon po rumoh inong. Na jamé inong nyang mumat jaroe ngon po rumoh agam. Ureueng agam geumumat jaroe ngon ureueng inong, kon mahram hana lapék huköm jih hareuem. Peulom kadang jamé han meurumpok, piôh. Nyan-nyan lom, peue teuhak keu ka, popok bak bahu, tumbon geuthat ka. Padahai kon mahram. Alah Teungku lôn hana galak, bukan bicara galak, itu kon mahram hareuem. Almarhum Abu Tu di Blang Blahdeh mak, ngon mata ulèe lôn, lôn kalon uroe raya. Beliau kureueng sehat han bak watèe nyan. Abéh kamoe agam meu'ah desya, itamong jamé inong jaroe yub jilbab. Trok ukeue tu jilbab paneuk teusut jaroe. Bak watèe nyan tu gohlom na rida bak jaroe, meuble geubeuet, padahai kureueng sehat. Putra mengisyarahkan ureueng agam ngon ureueng inong kon mahram, han jeuet mumat jaroe meuhana lapék, sekalipun itu guru teuh. Kon Teungku nak beureukat bak ulama, hana beureukat dalam bab nyan, beureukat na. Jaga, jaga Teungku meutuwah. Maka droeneuh mak kadang uroe raya neujak bak gurèe, gurèe hana rida bak jaroe geuh. pakèk lapék jilbab, sôk jilbab beupanyang-panyang, mumat jaroe ngon gurèe beuna lapék. Pakon? Ureueng nyang kon mahram mumat jaroe hana lapék, huköm jih hareuem. Na lapék, tapi meugeudhôt até galak juga timoh hareuem geupeugah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, maka nyan kheueh tanggong jaweueb tanyoe ureueng chik terhadap aneuk, salah satunya berilah mereka ilmu agama. Nyoe sayang keu Rasulullah, maka belajarlah ilmu agama, karena itu pesan dan amanah Rasulullah. Rasulullah ban lahé neuhôi geutanyoe umat, ummati dalam kondisi sujud. Nyan merupakan mukjizat nyang keulhèe. Na watèe beuo teuk, mukjizat nyang keupeuet. Kuki neubi kursi ijo nyan tabah. Lôn duek that manjeuet. Droen ka bunoe ka neuduek. Kursi pre goi bloe tu 200 juta. Ka, mukjizat nyang keupeuet. Ketika lahé Rasulullah, Ka'bah nyang na di kota Meukah ban peuet boh sagoe imut. Abdul Muthalib teungoh lam Ka'bah neuteubiet u luwa. Dinding Ka'bah, neusujud Abdul Muthalib, dinding Ka'bah pun ikut bersuara. Ka'bah kiblat tanyoe lam seumayang siuroe simalam limong boh watèe. Tanyoe hinoe gampông nyoe keudeh keu teumak kan. Nyan Ka'bah nyang tahadap nyan, bak watèe lahé Rasulullah ban peuet boh sudut diteubiet suara. Ka'bah peuet boh, geuboh nan peuet boh rukon. Deungoe lôn peugah. Nyang peurtama geuboh nan rukon Iraqi, rukon Hajar Aswad. Pakon geuboh nan rukon Hajar Aswad? Karena bak sagoe nyan na sineuk batèe itam. Nyan batèe Hajar Aswad nyan Teungku meutuwah dasar jih warna putéh. Leubeh putéh bak susu neupeugah. Donya nyoe andaikan hana buleuen dan mata uroe akan meucahaya deungon Hajar Aswad. Teuma pakon Hajar Aswad nyan jeuet keu itam? Wab desya manusia watèe dicum dan watèe dimat Hajar Aswad. Uroe kiamat Hajar Aswad nyan neubangkét lé Allah na mata, na babah dan na punyueng. Pakon? Karena nyan adalah dasar malaikat. Allah neukirém sidroe malaikat lam syeuruga neuyue jaga Nabi Adam, Siti Hawa bèk pajoh boh khuldi. Teukeudi Allah watèe nyan, Iblih jigoda Adam dan Hawa neupajoh boh khuldi, maka Allah neupandang di ateueh malaikat nyan nyang tukang jaga Adam bèk pajoh khuldi, tapi ka geupajoh. Maka Allah neueu ateueh malaikat nyan deungon pandangan nyang hiba, mubalek malaikat jeuet keu aneuk batèe. Itulah Hajar Aswad. Maka ureueng chik tanyoe nyang ka lheueh umrah dan haji, nyang ka lheueh geucom-com Hajar Aswad, nyan seumakna beliau telah mencium malaikat. Cum Hajar Aswad amphon desya. Teungku, kamoe kon hawa meucom Hajar Aswad, tapi hana péng untuk meujak keudeh. Sigohlom meujak keudeh peue kamoe com hinoe gampông nyang saban lagèe com Hajar Aswad. Peureunah lôn deungoe neupeugah di gurèe lôn, lôn kalon meutuléh pion gohlom. Peue neupeugah, ada sesuatu ciuman yang saban fadilah lagèe com Hajar Aswad, itulah seorang istri mencium suaminya yang halal, nyang sama lagèe tacom Hajar Aswad. Nampak nyoe Hajar Aswad lôn tapi beuladeh. Teungoh tamagun su Honda, tasilak gorden, ka iwoe Hajar Aswad, preh. Nyan com lakoe adalah lagèe tacom Hajar Aswad, dang-dang trok bak keubiet buet Hajar Aswad, com nyan ju ilèe. Nyang keudua, geuboh nan rukon Iraqi, arah u nanggroe Irak. Nyang keulhèe geuboh nan rukon Syami, arah u nanggroe Syam. Nyang keupeuet geuboh nan rukon Yamani, arah u nanggroe Yaman. Bak sagoe Yamani ijak suah itam teukoh. Nyan bak sagoe Yamani nyan na sidroe malaikat, mungken lam Yanah na geupeugah bak bab nyan. Neupeugah lé Rasulullah, bak sagoe Yamani na sidroe malaikat, babah malaikat nyan sampoe án kiamat geubaca, "Amin, amin, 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 amin," leubeh 24 jeuem. Malam nyoe teungoh geubaca nyan di bak sagoe nyan. Peue geuamin? Geuamin doa ureueng nyang lewat keundaran. Karena watèe trok bak Yamani tanyoe nyang tawaf sunat baca doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Doa tanyoe baca, geuamin lé malaikat, insya Allah mustajabah. Neupeugah lé Rasulullah, bak Yamani nyan babun min abwabil jannah, saboh pintoe-pintoe syeuruga. Bak Hajar Aswad babun min abwabil jannah, saboh pintoe-pintoe syeuruga. Ma baina Hajar Aswad dan Yamani, nyoe teumpat nyoe, nyoe ma baina geukheun antara, hadza raudhah min riyadil jannah, saboh keubon dari keubon syeuruga. Ureueng tawaf, saboh rukon tawaf tujoh goe keulileng, maka tujoh goe igilhôi-gilhôi lam keubon syeuruga. Di donya, tarumpok gilhôi keubon syeuruga, insya Allah uroe kiamat meurumpok tamong syeuruga. Padum péng Teungku untuk tagilhôi keubon syeuruga nyan hana meuhai, 30 juta tumboh. Pat Ka'bah di di kota Mekah. Pat kota Mekah hana jiôh. Nan teupat, ha, u barat Masjid Raya Baiturrahman Banda Aceh. Hana jiôh, 8 jeuem sagai. Taék pesawat di Blang Bintang, 30 juta pék, meutipék trok jak woe. Ibi bu siuroe lhèe goe, ibi teumpat éh di lom di Mekah serta Madinah, 30 juta. Ka hana trok saboh pék blang pih. Meunyoe sawét 10 manyam sikrek jih sagai, yum 3 juta 7, 37 juta kah. Uroe nyoe hana jeuet peubloe, pakon hana lagak jaroe teungku meunyoe kupeubloe, thok aju. Jak u matang mupok bicak dong meuninggai. Isut meusawét nyan lé lakoe keubah lamari. 10 uroe lheueh meuninggai tanyoe, meukawen laén ngon sawét tanyoe thok. Malam Jumat tawoe rumoh lam kama ka na ureueng inong laén. Pane meuh meukawen ngon meuh bak jaroe tanyoe barokon, awak nyoe kheun sakitnya tu di sini menyut-nyut. Lôn peugah, nyoe na péng mak meutuwah, ayah meutuwah, beutrok bak Ka'bah. Rindu teuh keu Ka'bah, uroe nyoe taseumayang, tahadap Ka'bah. Kalon Ka'bah ibadah. Kalon Ka'bah ibadah. Padum péng jak bak Ka'bah hana meuhai saboh Nmax. Malah uroe nyoe na travel nyang ijok péng jeuet jak umrah 25 juta saboh teukupi. Meuhai Honda Stilo barô nyan. 30 juta jih. Hana péng keudeh untuk tabloe ata nyan, na péng. Pakon? Keurinduan geutanyoe terhadap Ka'bah ureueng. An-nadhru ilal Ka'bah ibadah, kalon Ka'bah ibadah, neupeugah lé Rasulullah. Khamsun minal ibadah, limong boh peukara jeuet keu ibadah. An-nadhru fil mushaf, kalon Quran ibadah. An-nadhru ila walidain, kalon ureueng syik ibadah. An-nadhru fi Zamzam, kalon lam Zamzam ibadah. An-nadhru ila wajhil alim, kalon wajah ulama ibadah. An-nadhru ilal Ka'bah ibadah, kalon Ka'bah ibadah. Trok keudeh tatamong Masjidil Haram, tameusadeue teuh bak bintéh. Mata tahe teuh Ka'bah. Ulèe u gampông. Ingat keu sira tahe Ka'bah nyan. Na ibeum piték droe. Bèk kuwoh inoe tiek-tiek maté. Nyan seumata-mata kalon Ka'bah nyan adalah ibadah. Maka mak meutuwah, kiban cara tausahakan sigohlom tawoe bak Allah, beutrok bak Ka'bah nyan. Keutika Nabi Allah Ibrahim neupeugöt Ka'bah, neupeugah lé Allah, "Ya Ibrahim, tatulông hôi hamba-hamba Lôn siat untuk ijak keunoe bak Ka'bah." Nabi Allah Ibrahim neujaweueb, "Ya Allah, kiban lôn hôi suara lôn cukôp halôh, 'et na deuh suara lôn, ya Allah." "Ibrahim, tugaih gata hôi, tugaih lôn peutrok suara gata." Beudôh Nabi Allah Ibrahim neuék di ateueh Jabal Abi Kubais. Pat Jabal Abi Kubais? Di sampéng tower Zamzam nyang na jeuem raya nyan. Jabal Abi Kubais uroe nyoe ka dipeugöt istana raja. Jabal Abi Kubais gunong manök batèe, peureunah lé Nabi Allah Adam hinan neukut anök batèe, neupeugöt pondasi Ka'bah. Neuék Nabi Allah Ibrahim di ateueh Jabal Abi Kubais. Ya ibadallah, wahai hamba-hamba Allah, sesungguhnya Allah Taala ka lheueh neupeugöt Ka'bah, neupeurintah keupada gata bandum untuk jak bak Ka'bah. Bandum manusia makhluk watèe nyan ideungoe panggilan Ibrahim. Nyang ka lahé, nyang lam kandongan, nyang alam rahim, lam alam sulbi, lam alam arwah, bandum deungoe panggilan Ibrahim. Geutanyoe pat watèe nyan, hom, pokok jih na teuh. Walaupun ada lam roh kadang. Bandum deungoe. Na nyang seuôt sigoe, maka siumu udép geurumpok jak bak Ka'bah sigoe. Na nyang seuôt lhèe goe, siumu udép lhèe goe geurumpok jak bak Ka'bah. Thôn barosa haji, thôn nyoe umrah, thôn keue lom umrah pri. Nyang seuôt 15 goe, siumu udép 15 goe geujak-jak woe bak Ka'bah. Nyang hana seuôt meusigoe, siumu udép han meurumpok jak meusigoe bak Ka'bah, sekalipun watèe takalon raseuki geuh kon sigoe, 12 goe ék geujak, tapi han trok keu bak Ka'bah, pakon? Karena dia tidak menjawab panggilan Nabi Allah Ibrahim. Di kamoe teungku nyang babah jurông nyoe kiban na meuseuôt nyan hom. Meunyoe yo neupeubloe blang, yo neupeubloe méuh, berarti hana neuseuôt. Tapi meunyoe beuho bak neupeubloe hareuta demi neujak keudeh, itu sebagai tanda bukti na neujaweueb panggilan Ibrahim. Ka'bah. Ka'bah nyang uroe nyoe teuduek bak teungoh kota Meukah nyan pat iduek? Lam calok. Doh calok? Binéh na gunong Jabal Abi Kubais, binéh blah déh Jabal Ajian. Nyan hinan lam lhok nyan teuduek Ka'bah. Dalam bahasa kitab geukheun wadi, dalam bahasa tanyoe geukheun panton. Lagèe contoh i Matang na, Panton Geulima, blah noe gunong, blah deh gunong, panton. Hinan teuduek Ka'bah. Dasar kota Meukah manusia meusidroe hana. Bangunan meusaboh tan bak kayèe hana meusibak. Nabi Allah Ibrahim tinggai di nanggroe Syam bersama istri tercintanya Siti Sarah. Siti Sarah mak teungku meutuwah ureuëng na péng, sehingga Siti Sarah na siboh lamiet nyang nama lamiet nyan Hajar. Karena Siti Sarah ureuëng inong nyang sangat cinta keu suami nyang bernama Ibrahim, geuhibahlah lamiet nyang bernama Hajar oleh Sarah keu Ibrahim sebagai hadiah hibah. Geuteurimong lamiet nyang bernama Hajar oleh Ibrahim. Lamiet hareuta, taneuk peubloe boleh, taneuk peusewa boleh, karena jih inong taneuk éh ngon tanyoe agam pun boleh, han geupeunan zina. Maka bak watée nyan geuéhlah Ibrahim deungon Hajar, bahasa gurée lôn di gampông geukheun geumeugundéh. Hamillah Siti Hajar, maka lahirlah Ismail. Bak watée Nabi Ismail lahé bak Siti Hajar, Sarah cemburu. Masa lôn seulaku peurumoh hana aneuëk, pakon ngon Hajar lamiet lôn na aneuëk? Cuman Siti Sarah cemburu jameun beda ngon Siti Sarah uroe nyoe. Siti Sarah uroe nyoe watée cemburu imeugui. Siti Sarah watée cemburu peugah bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupinah awaknyan dua dari rumoh lôn, Hajar dan Ismail." Geuteurimong doa Sarah. Geuwahyu lé Allah bak Ibrahim, "Ibrahim, pinah Hajar dan Ismail dari rumoh gata." Bak watée nyan geupeudatanglah saboh keundaraan nyang beunama Burak geupeugah, dan Burak nyan pula neuék lé Rasulullah malam Isra Mi'raj. Ék Ibrahim, Ismail dan Hajar beurangkat dari nanggroe Syam u kota Meukah. Padum jiôh, nyoe neukalon bak Google 1600 kilometer. Bireuen, kota Jambi, jiôh. Keutika trok keudeh u Meukah, manusia hana meusidroe lom. Memang hana ureuëng sinan. Neukeubah Ismail serta Hajar di samping Ka'bah bak teumpat meuzam-zam. Neugisa Nabi Allah Ibrahim, neuseutôt lé Hajar di likot. Neuhôi, "Ya Ibrahim, pakon na keubah kamoe keunoe? Hinoe hana ureuëng, hana bak kayée dan hana tanaman, pakon neukeubah kamoe keunoe?" Ibrahim hana neuseuôt-seuôt, neujak, neujak dan neujak. Meulikot hana. Akhirnya Hajar neukheun, "A Allah ya'muruka? Peu kheueh Allah neupeurintah droeneuh keubah kamoe keunoe?" Geujaweueb lé Ibrahim, "Na'am, iya." Geugisa Hajar bak teumpat Ismail, beudôh Ibrahim beurangkat u nanggroe Syam. Sigohlom geubeurangkat u nanggroe Syam, geubeuet jaroe Nabi Allah Ibrahim, geubaca doa, Quran surat Ibrahim ayat 37. "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram." Ya Allah, lôn jak keubah aneuëk keuturonan lôn, yakni Ismail, biwadin, bak saboh jalok, ghairi dzi zar'in, nyang hana tanaman meusibak, inda baitikal muharram, di samping Ka'bah Droeneuh nyang mulia. Gisa Ibrahim keudeh u nanggroe Syam, tinggallah Ismail bersama ibundanya Hajar. Nyang na geukeubah ié saboh pluek dan kurma saboh kantong. Lambat laun itu pun abéh. Ié abéh, kurma abéh. Geubeudôh Hajar geuék ateueh Bukét Safa, gak kalon pat ureuëng jeuet talakée ié, meusidroe ureuëng hana deuh. Neutreun Bukét Safa neuék bak Marwa, hana manusia nyang deuh. Neuula idi tujoh goe, maka geusyariatkan sa'i sebagai rukun haji dan umrah. Dit na jiôh Safa ngon Marwa, 400, tujoh goe geuula idi, 2800, kureueng 200, artinya 3 kilo kureueng 200, 3 kilo leubeh kureueng teupeugah. Hana meurumpok ié, geugisa bak teumpat Ismail. Sigohlom Hajar gisa, leubeh awai peurintah Allah bak Jibril neuyue péh sayeuep bak aki Ismail, iteubietlah ié, maka keutika neugisa Hajar, ié teungoh iteubiet neukheun lé Siti Hajar, "Zami, zami, zami, zam, zam, zam." Terpancarlah. Itulah disebut dengan sumur Zam-Zam. Nikmati ié Zam-Zam. Hana treb keumudian troklah saboh kabilah nyang nama kabilah nyan suku Jarhum. Ilakée ié, geujok ié dan ituka ngon ié susu. Reuncana ureuëng nyan beurangkat u Syam, akhirnya tinggai hinan. Lambat hari, watée pun berjalan, Ismail rayeuk beulajarlah sastra Arab bak ureuëng suku Jarhum, hingga Ismail dewasa, menikahlah dengan salah seorang putri daripada ureuëng suku Jarhum. Itulah asal mula kehidupan di kota Mekah. Dasarnya bangunan hana, bak kayée hana meusibak, manusia meutikhantar. Uroe nyoe kota Mekah, kota nyang sangat maju. Taneuk kalon pajan hana manusia di samping Ka'bah han tateumé mak. Poh 3 malam tatreun, poh 3 malam na ureuëng. Lheueh suboh sigohlom suboh na ureuëng. Cot timang mata uroe na ureuëng. Itulah beureukat keumuliaan doa Nabi Allah Ibrahim. Maka kota Mekah maju, kota Madinah pakon maju beureukat doa dan kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka'bah nyang menjadi kiblat geutanyoe lam seumayang. Ketika lahé Rasulullah, 12 Rabiul Awal, Ka'bah ban peuet boh sagoe diteubiet suara. Maka mak meutuah, neuusahakan ayah meutuah, meunyoe mudah raseuki bak Ka'bah nyan beutrok cara ban. Na blang kadang dua krek peubloe neujak keudeh. Insya Allah trok keudeh tameudoa. Seuteulah tatawaf, taseumayang sunat tawaf di likot makam Ibrahim, tabeuet doa bak Allah. Lheueh seumayang neumeudoa, geupeugah lé gurée ulôn tuan, doa lheueh seumayang sunat tawaf cukup mustajabah. Peugah bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, alhamdulillah ka trok keunoe, ya Allah. Tapi beuneuteupeu, ya Allah, nyoe blang lôn peubloe. Neupulang, ya Allah, blang lôn." Geupulang. Geupulang blang, insya Allah geupulang. Cara bak Allah. Trok tawoe keunoe sigoe minggu, trok ureuëng tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Piôh." "Gét. Nyoe kamoe mi limong meujak keunoe, kamoe peungawas jalan tol. Kamoe survei meukalon bak daftar, bak peuta, nyoe rumoh dan tanoh droen keunong tol. Kamoe meupeugét tol hinoe, sambong tol Banda Aceh Medan." Neuseuôt, "Mai lôn bak keuduek ateueh tol." "Kon, tanoh nyoe ngon rumoh kamoe bayeue." "Padum neubayeue?" "Kalkulasi kamoe sang leubeh kureueng 700 juta." Meunyoe na jantong, bak neudeungoe nyan meuninggai nyan. Blang 30 juta tapeubloe geubayeue lé Allah 700 juta. Itu cara Allah. Alah, Teungku, peue nak peugah tol, meu'èk Padang Tiji hana meujan teuk. Geupulang cara laén lé Allah sesuai keuadaan geutanyoe. Geutanyoe ka tuha, aneuk teuh teungoh jijak bak guru honor, tawoe hideh, ceurap-cerup lewat bak P3K aneuk. Itulah blang nyang Allah pulang. Aneuk lôn cit ka P3K, aneuk lôn cit ka peugawée. Neuwoe droeneuh hideh beureukat neumeudoa bunoe, neuangkat lé Allah aneuk nyang peugawée sertifikasi. Meutamah gaji lah. Aneuk lôn cit bandum sertifikasi. Neuwoe droeneuh hideh nyang teungoh mengajar hinoe Krueng Pancong, idik keudeh u Tanjong Beulidi, tamah gaji peulosok 1 juta teuk. Nya, itu cara Allah. Akhirnya karena jih gaji sertifikat, gaji peulosok, 12 juta sibuleuen. Ikheun bak mak, "Mak, neuwoe rumoh lôn." Rumoh nyan tapeubloe, bu droeneuh sampai habéh umu, lôn bi mak, lôn gaji 12 juta sibuleuen. Man 10 buleuen, padum, 120 juta. Blang guna neupeubloe, 30 juta. 10 buleuen geupulang blang lé Allah. Mak meutuwah, teungku meutuwah ureueng syik lôn. Beuyakin, insya Allah geupulang. Nyoe peungalaman lôn peugah. Kon keu ria, kon keu sombong. Tapi ini adalah bukti nyata. 2022 mak meutuwah neukheun lé gurée lôn, Abi Faisal Hadi Ujong Blang mungken neuturi. Ku Fadil, na lôn Abi, puasa nyoe tajak umrah. Gét Abi, péng 1000 tan tajak lôn. Hana péng. Gét Abi. Tapi Abi hana péng, hana peue, Fadil, insya Allah na. Puasa 2023 teukeudi Allah, alhamdulillah, na péng beurangkat. 35 juta. Dua ngon mak di Krueng Timpo 70 juta. Lôn ba jajan 8 juta, lôn uroh paspor bak watée nyan dua ngon mak 1 juta peuet. Na abéh péng leubeh kureueng ngon ureueng syik lôn, rab 80 sang leubeh. 16 uroe kamoe hideh, beurangkat limong puasa, 23 puasa meuwoe. Watée tawoe keunoe teunyata dit na nyang abéh hideh, Allah pulang. Cara Allah meunurot keuadaan tamudeb tanyoe. Tanyoe seulaku ureueng jak u blang, cara Allah geupulang meulalu jalan nyan. Tanyoe ureueng meukat geupulang lé Allah meulalu jalan meukat. Nyang pokoknya, beuyakin raseuki nyan Allah pulang balek. Han geupeujra geutanyoe, han geupeumalée tanyoe lé Allah. Pakon? Tanoh hareuem Meukah, tanoh hareuem Madinah, tanoh nyang sangat beureukat, mustajabah doa. Di sampéng taseumayang di Masjidil Haram mak, siuroe taseumayang hinan lagée 100.000 uroe pat laén. Siuroe taseumayang di Masjidil Haram, suboh, leuhô, isya, sampai isya, siuroe, saban lagée taseumayang bak Masjid Baitul Izzah nyoe, 100.000 uroe. Dit na deungon 100.000 uroe, lam sithon 360 uroe, 100.000 bagi 360 sama dengan 277 thon, siuroe taseumayang di Masjidil Haram, saban lagée taseumayang hinoe 277 thon. Ci tanyok jaroe nyang na seumayang hinoe 277 thon na lumpoe Krueng Timpo teuh. Hana. Uroe nyoe umu teuh 60 thon, 70 thon, 50 thon, padum goe na seumayang hinoe? Na ban 60 thon? Kon lom. Tapi siuroe taseumayang di Masjidil Haram, saban lagée taseumayang hinoe 277 thon mak meutuwah. Hanya deungon pangkai 30 juta. Keutimbang tawoe bak Allah tinggai ata nyan, poya-poya ada aneuk, aneuk inong tok hana agam, Lheueh icok jih adalah dua peureulée, sipeureulée teuk itamong wali. Wali meutuwah nyan masa udeb meuboh idong mantong teuk. Watée ka meuninggai tanyoe, lheueh neutujoh hana iwoe-woe, ipreh hareuta. Lôn peugah mantong. Nyan mak, buktikan meunyoe memang rindu beurangkat. Óh nyan, ureuëng nyang jak umrah, ureuëng jak haji di samping kota Mekah, Madinah pun meurumpok tamong. Tanyong bak Madinah, ada apa di Madinah? Di Madinah, yuk that acara, tak ziarah Rasulullah. Malam nyoe neupeugét dakwah, neutem duek sampai rab poh 12 pakon neudeungoe dakwah lam rangka memperingati uroe lahé Rasulullah. Di mana Rasulullah hari ini? Beliau istirahat di Madinah, di miyueb kubah ijo di Madinah, di samping mimbar Rasulullah. Inan na raudhah keubon syeuruga, leubeh kureueng rayeuk 22 meter kali 15. Rasulullah istirahat. Setiap jamaah umrah, jamaah haji ditamong keunan ikeue, didong dikeue kubu Rasulullah, tabri saleuem, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah." Rasulullah neuteupeue keuhadiran tanyoe. Walaupun tanyoe tinggai lam lungki gampông babah jurông, Rasulullah neuturi tanyoe. Óh lheueh nyan lôn peusan beu, teukeudi mudah raseuki neubeurangkat singoh. Na salah ngon manusia di gampông jak lakée meuáh. Bék sampai trok u Madinah hana akui ada Rasulullah di Madinah, keujadian ban keujadian. Óh lheueh nyan lom tajak u Madinah, taseumayang di Masjid Nabawi, saboh watée lagée siribée watée bak masjid laén. Taziarah kuburan Baqi di samping Masjid Nabawi blah wie. Hinan adalah kuburan para sahabat dan istri Rasulullah, dan uroe kiamat akan neubangkit dari kuburan Baqi 10 droe, 10 ribée droe ahli syurga. Óh lheueh nyan tajak u Madinah, tasaweue syuhada Uhud. Sahabat nyang meuninggai bak watée prang Uhud, teumasuk Saidina Hamzah. Ubé raya pahala ureuëng nyan mak. Geupeugah, andaikan tanyoe na méuh ubé gunong Uhud, bina rayeuk teungku gunong Uhud 8 kilo panyang gunong nyan. Méuh tubé nan tameuseudeukah teuhadab fakir miskin, belum mengalahkan pahala para syuhada Uhud. Luar biasa ureuëng nyan. Hinan kuburan Saidina Hamzah di Uhud. Óh lheueh nyan tajak u Madinah, tasaweue Masjid Quba. Saboh masjid nyang Rasulullah peugét, nyang saat beliau neuhijrah dari Makkah menuju Madinah, neupiôh i Quba 22 uroe, neupeugét saboh masjid, Masjid Quba namanya. Soe mantong seumayang di Masjid Quba dua rakaat, pahalanya sekali umrah. Neuteubiet dari Quba, neujak u Masjid Nabawi bak teumpat uroe nyoe. Keubeutulan itamong watée leuhô uroe Jumat, azan dan khutubah, lalu salat Jumat. Itulah Jumat pertama dalam Islam. Woe bak seuet. Mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, Ka'bah nyang sangat geutanyoe rindukan tiep uroe tiep malam tahadapnya, ketika lahé Rasulullah, Ka'bah peuet boh sagoe diteubiet suara. Itulah mukjizat. Kemudian, ketika lahé Rasulullah, beliau makhtun ka lheueh sunat. Kemudian, watée lahé Rasulullah pula, syaitan han leupah diék u langét. Kemudian, yang terakhir, yang ketujuh, ketika lahé Rasulullah adalah beliau pernah neupeususu lé Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah hana ié, na ié susu. Ketika neupiep lé Rasulullah, mom nyang hana ié diteubiet luar biasa, seb keu Rasulullah pula seb keu aneuëk-aneuëk Halimatus Sa'diyah. Demikianlah tujoh boh mukjizat nyang teujadi bak watée lahé Rasulullah, sebagaimana disampaikan oleh Abu Nasrun rahimahullah taala, "Zahara lahu sab'u mu'jizatin." Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Demikianlah beu iéleumé nyang lôn peusampoe nibak malam nyoe, neukira ju keu geulantoe beuet malam singoh. Karena malam singoh lakée meuáh mak berhalangan karena na acara ceramah di Sigli. Jadi lôn kaba datang malam singoh. Kan? Le kekurangan yang terdapat bak bahasa lôn, teupeh perasaan sakét até, lôn lakée meuáh. Keu beureukat acara tanyoe malam nyoe, tabeuet jaroe taaminkan doa. Na'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma tawwil umurana wa nawwir qulubana wa sahhih ajsadana wa hassin akhlaqana wa wasi' arzaqana wa qdi hawaijana wa balligh muradana fid dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana waladan salihan bi barakati nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hanya sekian dan demikian. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon beurayeuk that meu'ah di ateueh kekurangan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.